Azul fell-awen. S lferḥ d ameqqran i d-nusa ass-agi ar tmeɣra-agi ara nerr tajmilt i gma-tneɣ Xellaf Fergani, ad s-nini teɣzi leɛmer-ik, d yiwen ufennan yestahlen, yuklalen leqder, yuklalen lɛezza, imi d yiwen i ixedmen tizlatin, d yiwen i ixeddmen tamedyazt icebḥen, yuklal ad s-nerr tajmilt. U tis snat, ur nessexdam ara lemtel-nni qqaren zik, mi yedder yectaq aɛeqqa n ttmer, mi yemmut ɛellqen-as aɛerjun. Nekni ad s-nerr aɛerjun-agi, tant que mazal-it yedder. Tura ad nuɣal ar gma-tneɣ Bussam. Tura ad d-siwleɣ i Mass Bussaɛd ad d-ixdem tinigit, ad ɣ-d-yawi awal ɣef tudert n Mass Fergani Xellaf. Azul fell-awen, azul fell-akent. Uqbel ad d-iniɣ awal ɣef Xellaf Fergani, nniɣ-as yefreḥ waggur deg yigenni, isuɣ iger-d tiɣri, yyaw, yyaw ay itran, ad nerr tajmilt i ufennan. Ihi tajmilt i Xellaf Fergani. Xellaf Fergani ilul di taddart n Tewrirt i d-yezgan di tɣiwant n Wizgan. Ilul deg useggas n 1951. Yesɛa 75 iseggasen di leɛmer-is. D mmi-s n Hellal Wnisa d Fergani Ḥasen. Baba-s d ameɣras, yeɣli deg ugni n yiseɣ deg useggas n 1957. Xellaf yekker-d d agujil, di leɛmer-is 6 iseggasen. Ahat d annect-a i t-yeǧǧan ad yuɣal d anaẓur akken ad d-yessefru ɣef lmeḥna, ɣef umesṭer, ɣef lmeḥna i t-yerran, i t-yeǧǧan yuɣal d agujil, ɣef lbaṭel i iga deg-s uṛumi i s-ikksen baba-s u netta d amecṭuḥ. Asmi yesɛa 14 iseggasen, yebda yettaru isefra. Yura ugar n 200 isefra. Isefra-ines kecmen ɣer tesdawit n Tizi Wezzu s wezwel Tibḥirin n umedyaz. D Massa Ɛmirat Nasima i yextaren ad texdem le mémoire-ines de fin d'études ɣef unaẓur Xellaf Fergani deg useggas n 2019. Asmi yewweḍ Xellaf 18 iseggasen, yebda yetturar tagiṭart. Yekcem deg umaḍal n uẓawan. Kra n yisefra-ines yerra-ten d tizlatin. Yexdem azal n 40 n tezlatin. Tzemrem ad asent-teslem di rradyuyat n teqbaylit. Gar-asent zemreɣ ad d-bedreɣ Ilik Dirik, Ass Lḥedd i tedda, Zzɛaf d ddemmar, Lɛaṣima, Ar taggara. Yeqdec diɣen di taɣult n ssinima, yurar di tlata isura. Amedya, asaru i yura avec le réalisateur Ɛemrun Ɛumar. Xellaf Fergani yezweǧ, yesɛa rebɛa warrac d snat n teḥdayin. Tanemmirt-nwen s tussda. Tanemmirt. Tanemmirt-ik s tussda a Mass. Ihi, akkagi, ahat kra n win ur yessinen ara Mass Xellaf Fergani, aql-iken tessnem-t, ihi tura. Deg leɛnaya-twen, afus d teɣratin. Icebbeḥ Rebbi, yella wayen yettu gma-tneɣ Bussaɛd ad t-id-rnuɣ. Xellaf, nekkni nessen-it akteṛ deg Illulen ar ɣur-neɣ, d akwijini di lycée Illulen. Alors, yexdem ula d netta ɣef igerdan, yeqdec ɣef igerdan, yesseww-asen ččan, wagi yesɛa diɣ azal ameqqran ar ɣur-neɣ. Wid yesɛan kra n tnigatin fell-as, ad nezwir i Dda Muḥend Musa, ad ɣ-d-yini awal Si Xellaf. Azul akk fell-awen. Tanemmirt, tanemmirt i wid d-iqedcen, a wid i d-yemmektin Xellaf, bac ara nas tajmilt. Nekk Xellaf, amek i ssneɣ? Asmi kan neḥku ṣṣeḥ, amek i ssneɣ Xellaf? Lliɣ d aɛessas i tgarit di lweqt-nni, les années noires, lweqt-nni n rrebrab. Ɛusseɣ-as-id yiwen, yefka-yi-d ṛṛadyu. Sɛiɣ ṛṛadyu n teqbaylit, sliɣ i Xellaf waḥed n ssaɛa u nnefṣ yettɣenni. Imir ur ssineɣ ara, ɛejbent-iyi tuɣac-is, sɛeddaɣ-d saɛtayen u wac. D'ailleurs, nniɣ-as, ur ttarit ara, nekk ara ikemmel i Xellaf. Sliɣ i tuɣac almi i tfuk. Ad ẓreɣ mektub Ṛebbi. Yumayen umbeɛd, ruḥeɣ ad ẓreɣ di Buzgan. Nniɣ-as, d kečč i Xellaf? Yenna-d, d nekki. Nniɣ-as, ihi, aql-i ad xedmeɣ tameɣra ad d-awiɣ tislit, ay teɣniḍ baṭel. Yenna-d, bla mzeyya, ad k-ɣenniɣ, ad k-in-awiɣ wiyiḍ. Nwiɣ ad xedmeɣ agala i Mḥaǧa d Kadu. Ṛebbi yektib ara. Yeḍra-d ubaxix i la famille. Ur ẓriɣ tuɣal. Mi nekk d Xellaf neqqim toujours yeḥbeb ar ass-agi. Tamedyazt n Xellaf, tamedyazt i ixeddem Xellaf, mačči l'emporte si tani. Lqayet mliḥ, mliḥ, mliḥ. Ur tessineḍ ara d acu i d la philosophie, ur tfehmeḍ ara i Xellaf. Ilmend n waya, imi ay d-ssawlen, mi gradi uẓeḍḍen-agi Buzgan, nnan-d ad tekki ass-nni tizlit i Xellaf u Lhami Cuhda. Umbeɛd imuger-iyi-d Xellaf, yenna-d akka neɣ ɛemmi. S leɛnaya-k a Xellaf, sseɣzi leɛmer-ik. Azal amek i ssneɣ Xellaf. Sseɣzi leɛmer-ik a Xellaf. Tanemmirt-ik s tussda imi d-terriḍ i teɣri-nneɣ. Tanemmirt diɣen i yal win i d-yerran i teɣri-nneɣ. Tura ad as-fkeɣ awal i Mass-agi Bussaɛd Buzid, ilmend ad d-yefk tamagit neɣ un petit témoignage ɣef Mass Xellaf Fergani. Azul fell-awen, azul fell-akent. Tanemmirt tameqqrant i yigad i ɣ-d-iɛerḍen ar tejmilt-agi n Xellaf. Ad d-rnuɣ deg wayen d-nnan akk werbaɛ-agi, ayen d-nenna fell-as drus, imi d yiwen unaẓur yuklalen tajmilt tameqqrant. Ad ǧǧeɣ kan asefru-agi ad d-ikemmel deg wayen d-nnan werbaɛ-agi. Ad rreɣ tajmilt meqqren merra i yinaẓuren, yal yiwen iban yisem-is. Fergani Xellaf gar-asen s tmedyazt zeddigen, s ccna yebda temẓi-s. Yekcem gar imusnawen, mazal-it yid-sen, mazal ixeddem ccɣel-is. Isefra-s merra weznen, d ccna zeddigen, iḥemmel taqbaylit-is. Yettɛawan inaẓuren seg wul zeddigen, mazal yeṭṭef di lqedr-is. D mmi-s n Ǧreǧra ɣlayen, d Buzgan ifazen, nettmenni teɣzi leɛmer-is. Ad rreɣ tajmilt meqqren, merra inaẓuren, yal wa yefka-d lḥeqq-is. Imedyazen icennayen, mazal ttnaɣen, yal yiwen itbeɛ abrid-is. Sakin akk widak yeṭṭsen, slan wid iɛuẓẓgen, yal yiwen iban laṣel-is. Fergani yella gar-asen, i zik yettwassen, mazal ikemmel abrid-is. I temẓi yebda tikli, ibedd ur yeɣli, mazal ikemmel abrid-is. Iḥemmel tugdut d tlelli, rezzat yettwali, yefran ass-a d ṛṛay-is. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt a Dda Musa. Tura nesɛa tinigit nniḍen n gma-tneɣ yiwen, ula d netta d anaẓur gar-aneɣ, gma-tneɣ Ayt Ferḥat, ad d-yali ɛeslama-ines. Afus, gma. Attan azul fell-awen, s lferḥ ameqqran yeɛni. Nemlal ara, ur ǧǧin nemlal ara, ṣṣḥab-agi n Buzgan. Heureusement, pas l'hommage-agi n Xellaf, wamma. Voilà, bon, semmi-yi nekk d Ayt Ferḥat, ad d-ḥkuɣ ciṭuḥ kan akkagi, ad teẓrem amek i d-ttawḍen iftilen-nni ar yiwen umkan. Xaṭer qqaren-ak irgazen s yergazen, lḥeqq lḥeqq. Afennan yesɛa toujours ansi d-yekka. Ihi nekk ẓriɣ ansi d-kkiɣ. Yiwen wass di ddunit-iw, neɣ yiwet la période di ddunit-iw, lliɣ di Lezzayer. Uqbel ad ruḥeɣ ɣer Fransa, zedɣeɣ di l'hôtel, xeddmeɣ di Sidi Musa. Imir i tt-ḥfiḍeɣ kan akk tagiṭart-agi, s leɛqel-iw kan. Xellaf Fergani yella yettruḥu ar dinna. Finalement, yeqqel yeggan i l'hôtel-nni. Isell-iyi-n ḥeffḍeɣ kan akkagi s leɛqel. Xaṭer ur tettuɣ ara, yeɛni, ay yexdem aṭas i yexdem i medden. Ḥeffḍeɣ akken wagi nniɣ-t-id même i télévision, nniɣ-t-id n'importe où, yeɛni, anda i d-ɛerḍen, neqqar-it-id. Steɛṛfeɣ. Voilà, win ur nesteɛṛef ara, diri win ur nesteɛṛif ara. Stiḥfiḍeɣ s leɛqel-iw kan. Un certain moment, yenna-k twejdeḍ. Nniɣ-as, ar wacu i wejdeɣ? Yenna-k twejdeḍ. Ar wacu? Yenna-k tura ad tedduḍ ad teɣniḍ yid-i i tmeɣriwin. Nniɣ-as, mxelleḍ, ay zemreɣ nekk ad qableɣ lɣaci akkagi. Wala amek i ken-id-qubleɣ, neɣ d ayen ksiɣ lxuf tura. Ihi, nniɣ-as, ur zmireɣ ara nekkini i tigi. Zemreɣ, yenna-k wellah ar tedduḍ. A Xellaf ma tecfiḍ, nruḥ ar Zḥawla, Ben Ɛeknun, s leɛqel, s leɛqel kan. Yiwen ubrid, yenna-k wwiɣ-ak-id rendez-vous à la RTA. Ihu. Ssawḍeɣ déjà, yenna-k wellah ar truḥ. Yewwi-yi-d rendez-vous ad enregistriɣ taɣect i la RTA. Bac ad wen-id-iniɣ, yeɛni, amecwar n Xellaf mačči d tagi i yebda. Xellaf, yeɛni, tizgel-is nniɣ i yiwen, nniɣ-as Xellaf Fergani, nniɣ-t-id ad t-id-ɛawdeɣ, u mazal ad t-id-ɛawdeɣ. A lukan ẓran ddunit-agi amek-itt. Wa tɛawen-it ddunit, wa tɛawen ddunit. Mi d ḥaǧa n lfen, ayetma ɛzizen aṭas, d yiwen unẓar, teqqarem-as Xellaf kan, neɣ ma yiwet taɣect neɣ snat i tessnem, akken ad teẓrem acu i yesɛa di tuɣac, akken ad teẓrem acu i yexdem. Ddunit twalam amek, wa terẓa-t, wa tɛawen-it. Mi ncallah, nekkni imi as-nerr tajmilt taddart tmurt-nneɣ, nferḥ aṭas yis, teɣzi leɛmer-ik a Xellaf, kemmel, u mreḥba yes-wen kunwi, ḥedd wussan, ḥedd wussan ncallah, ḥedd wussan. Mačči la salle-agi kan s amecṭiṭuḥ, ad nexdem la salle meqqret. Ass-nni, ncallah, ass-agi ahat ur zmireɣ ad d-ɣenniɣ, ma twalam afus-iw, yeɛni, mais bon, nwali ticki. Nwali. Mais en tous les cas, akken yebɣu yili lḥal, s rrbeḥ ameqqran, s rrbeḥ d ameqqran. Txuṣṣ yiwet lḥaǧa, ass-agi ur d-nexdim aṭas la publicité. Aṭas ur neẓri ara, yeɛni, aṭas ur neẓri ara. Mais en tous les cas, ha-tt-a hla umecwar n Xellaf, Xellaf ad s-nceqqer, ad s-nesseɣzef leɛmer, ncallah, s Rebbi, ad t-nɛiwen, yeɛṭikum ṣṣaḥa, mreḥba yes-wen. Ar tufat, ncallah, ma yebɣa Sidi Rebbi. Tanemmirt s tussda ula d keččini imi d-terriḍ i teɣri-nneɣ. Tura ad d-fkeɣ asawaḍ, ma yella win yellan gar-awen yebɣa ad d-iɛeddi ɣer dagini, ad d-yefk awal-is ɣef Mass Xellaf Fergani. Ma yella win yebɣan ad d-yefk awal-is neɣ win i t-yessnen iɛac yid-s, yebɣa ad d-yali ɣer dagi ad d-yefk awal-is, merḥba yes. Ttaɣ lḥal, nekk yid-s ncuba cwiya, nettemcabi di tyitwin. Si Xellaf, nekk ssneɣ sin. Yella Si Xellaf d amdan, ssneɣ-t am acemma kan, axaṭer meqqer fell-i. Ssneɣ-t cwiya. Ẓriɣ d netta i isemman i yiman-is, yesɛa rebɛa yismawen. Xellaf, Si Xellaf, Yir Xellaf, Ddin Xellaf. Wagi d netta i t-id-yennan. Walakin nekk ad ṭṭfeɣ kan yiwen. Xellaf Fergani. Akka-agi i t-ssneɣ. Asmi yella d amecṭuḥ, asmi lliɣ nekki d amecṭuḥ, netta ttwaliɣ-t, c'est un géant. Donc ur t-ssineɣ ara en profondeur, walakin ssneɣ lfenn-is, ssneɣ ccna-ines si zik. Zik-nni, llan kra n terbaɛt akken ar ɣur-neɣ, di taddart, yettqeṣṣir yid-sen. Ṣafi tuɣac-is, ssneɣ-tent ama sɣur-s, ama sɣur terbaɛt-agi, Ɛebdennur, Smaɛil d Mebruk, ad ten-yerḥem Ṛebbi tlata, acu Xellaf i d-yeqqimen. Xellaf, lukan ur tettɣur ara ddunit, yesɛa azal d ameqqran. Maca, anaɣ teẓram, qqaren Iṛumyen, nul n'est prophète en son pays. Ulac nnbi di tmurt-is. Ur s-nefki ara azal i yuklal. Aṭas i yuklal Si Xellaf s wayen yexdem, maca nekkni ur t-neẓri ara. Ass-agi ilaq ad nẓer belli Si Xellaf Fergani yesɛa azal d ameqqran, u nekkini ad t-id-iniɣ, je l'assume. Xellaf Fergani, c'est l'un des meilleurs poètes de Kabylie. Aql-i nniɣ-t-id dagi, yernu d netta i yeqqaren: anwi d nekk, anwi d iman-iw? Mazal ur yeẓri ara anwi d netta, anwi d iman-is, axaṭer lɣaci ur walan ara yiwet lǧiha kan, ahat walan-t kan netta, ur walan ara iman-is. Daymi, daymen ma ad nettqeṣṣir nekk yid-s ad d-iqqar, wellah nekki ar d ulac. D ulac. A ulac! Azal-ik d ulac, meɛna ixuṣṣ leḥsab n wawlac-ik. Ili-k diri-k akken ad tiliḍ d lɛali-k. Tanemmirt.